Perjalanan akhirat nyang tatekuni inoe donya, perjalanan udeb nyang menjadi perjalanan akhirat nyoe harus tabangun dengan langkah pertama. Peue langkah pertama jih? Ilmu pengetahuan. Harus ngon ileumèe phon. Ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu tasawuf. Omong kosong apabila tanyoe ingin membangun udeb nyoe dengan gèt, tetapi tidak mau belajar ilmu dalam batas standar minimal. Hana mungkin. Nyan persis lagèe utôh reuncana neuk bangun rumoh, tapi hana geumeurunoe ileumèe meuutôh. Gobnyan neuk peugöt rumoh, tapi ileumèe meuutôh hana meurunoe. Nyan kira-kira meunyoe rumoh droen geulakèe peugöt, neubi peue han? Neubi. Meunyoe han sép ileumèe, memang reuncana geugöt. Niet cukôp gèt. Peue niet? Geubantu tanyoe geuneuk peugöt rumoh tanyoe. Kon gèt niet geuh? Gèt niet geuh. Teutapi meunyoe hana ileumèe, dudoe kon membantu teuh. Meuilanya teuh. Ya, meuilanya teuh. Até tatamong u rumoh hanjeuet timang, beumeugeuniréng meunoe. Pakon? Hana timang pintoe. Tapike bunoe phon kon geuneuk bantu. Memang niat tulus ingin membantu, tetapi karena hana ileumèe, maka dudoe kon membantu. Maka meunoe kheueh, hana mungkin dunia nyoe bisa tatata dengan baik, perjalanan dunia nyoe bisa tatata dengan baik menjadi perjalanan ke surga apabila tanyoe tidak dimulai dengan menghasilkan ilmu pengetahuan yang menjadi fardhu ain bagi tanyoe. Teuh, tauhid, fikih, tasawuf. Ôt na batas, ha, enteuk akan dijelaskan lé Imam Ghazali, ôt na batas-batas nyang peureulèe tameurunoe. Ya, mudah-mudahan tetap neubri keuseumpatan keu geutanyoe lé Allah, beuseuhat tuboh, beupanyang umu, meunyoe galom tameurunoe ata nyan, beuna keuseumpatan dan beuna watèe neubri lé Allah untuk tameurunoe ata nyan bacut-bacut. Nyang peunteng peue? Meunyoe tanyoe ka tuha, meunyoe ka tanyoe ka tuha, tanyoe ka syik. Nyang peunteng peue? Nyang peunteng tanyoe teutap dalam keuadaan meurunoe. Peunteng beulah teungoh tameurunoe. Tateukeudi pun hana jeuet lom. Ilôn Teungku meurunoe na, tapi jeuet, han jeuet-jeuet. Nyan pakiban cara? Meunoe, pokok jih beulam meurunoe sabe. Tateukeudi trok malek mawöt. Geujak mat nyoe, beujeuet tapeugah, "Kon hana lôn meurunoe. Teungoh meurunoe." Mah na jeuet geuh? Hai tanyoe ka tuha, beupané bagah-bagah that jeuet. Na pat nego singoh. Uroe akhirat. Tapi meunyoe ka tapiôh, mudah-mudahan apabila tanyoe teungoh tameurunoe, lalu kemudian Allah menjemput tanyoe, mudah-mudahan keuuzuran bagi tanyoe hana sempat tatuntaskan belajar karena kabeh keuseumpatan, karena tanyoe kabeh umu. Maka beudalam tahap meurunoe seulalu. Semoga Allah neubri keuampunan teungoh uroe akhirat apabila na keukurangan-keukurangan tanyoe dalam teungoh tabelajar nyoe, dalam teungoh tameurunoe nyoe.